Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Hannde ko samedi 24 février 2024 Conakry ɗoo. Feƴƴinanen ɗoo information président UFDG Alhaji Cellou Dalein Diallo. No waɗi ɗoo yewtere fii ko fewndi kon Guinée Conakry ɗoo. Kanko président UFDG Alhaji Cellou Dalein o inni, wo himo condamni fermement ko journaliste jo on ko sokaa kon. Seeku Jamal Pendesa ko kanko woni hooreejo syndicat ɓe journaliste ɓe ɓen. Président UFDG Alhaji Cellou Dalein inni, haray mo condamni fermement ko journaliste jo on condamnaa ko. Si tawii justice on diksi, tawi alaa ko waɗa sinaa kondanugol journaliste jo, ñaawugol journaliste jo kondana mo. Fii journaliste jo on no wowli goonga. Fii journaliste jo on no inni yo radiyooji ɗin accite, yo internet on accite. Ta CNRD fermu radiyooji ɗin. Ko ɗum woni revendication journaliste jo on. Haa si CNRD nangi mo, e justice diksin on kondani mo. Alhaji Cellou, président UFDG, inni, haray ko yo jamaa on fow yo mobilise. Parce que ko CNRD woni e waɗde kon ɗoo, nanga journaliste ɓe soka. Ko fii bonnugol liberté on e nder leydi Lagine ndin. Sinaa ɗum liberté syndicale, sariya on no newni ɗum, no jaɓi ɗum. CNRD ko ɗum woni e bonnude. Haray président UFDG Alhaji Cellou Dalein inni, himo lanndi kisan kisan yo ɓe accitu journaliste jo on. Yo ɓe liberu Seeku Jamal Pendesa, ɓe accitu mo, ɓe itta mo ka kaso ton. Haray yo jamaa on fow yo préparo, organise o moƴƴa non fii yo démocratie e liberté yo ñiiɓu Lagine ɗoo. Sabu na CNRD ko mone ɗum ɗon ɓe woni. Ɓe haɓɓitike ɓe bonnay liberté on Lagine ɗoo si ɓe immo ka laamu. Haray kon information mi faalano feƴƴinande. Merci beaucoup.